Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Zoo siab hnub no kuv kuj rov qab los ntsib nej dua thiab. Yog li ntawd txij ntawm no mus peb sawv daws mus mloog ib zaj me neej neeg uas yog muab tuaj ntawm ib tug me txiv tsev. Zaj me neej neeg ntawm no kuj muaj lub npe hais tias niam tij txiv kwv. Yog li ntawd tus me txiv tsev ntawm no koj kuj hais ntxiv hais tias, vim yog peb Hmoob muaj ib txoj me kev cai, yog hais tias tus tij laug tsis nyob lawm los yog tus tij laug xiam lawm ces yuav tsum tau muab tus niam tij txis rau tus kwv. Es koj lub me neej ces nim zoo li txoj me kev cai ntawm no, es tu tu koj lub siab kawg nkaus li. Rau qhov vim txoj me kev cai no es koj thiaj tau plam tus me neeg koj hlub, tus me neeg koj ntshaw mus tag ib sim neej. Es koj nim los ua lub me neej laus nkoos tav ntuj li no los nyob rau hauv koj lub me siab, ces twb tsis tau qhuav roj, lub me plawv twb tsis tau qhuav ntshav, es tseem nco ntsoov txog koj tus me qub hluas nkauj yav ntuj thaum ub uas neb sib sib hlub es tsis sib tau. Es niaj hnub nim no koj mus ua neej li cas lawm xwb os kuv tus me qub hluas nkauj? Seb puas muaj hnub es koj tau hnov, yog hais tias muaj hnub koj tau hnov ces koj ho nco txog kuv thiab os. Yog li ntawd txij ntawm no mus peb sawv daws mus mloog tus me txiv tsev los yog tus me tij laug no zaj me neej neeg, seb ho yuav mus xaus zoo li cas mog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es nyob li zaj me neej neeg ntawm no no ces kuv yuav tsis hais kuv lub npe nawb. Kuv yuav piav kuv lub me neej puag thaum hluas los txog thaum laus rau nej mloog xwb. Kuv vam thiab cia siab tias nej cov mloog los nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Kuv tseem nco tau tsawv tsawv thaum ntawd tej zaum kuv muaj hnub nyoog li 7 xyoo los yog 8 xyoo ntawd. Thaum ntawd ces yus kuj loj loj lawm thiab, hoo hia los kuj tsis muaj kawm ntawv thiab, nyob rau pem toj siab xwb ces kuj tsis laib kawm ntawv thiab, tsuas yog ua cov lau luag mus teb rov los tsev xwb. Yog li ntawd thaum ntawd kuv tus tij laug kuj muaj yog 16 los yog 17 xyoo ntawd lawm. Ces kuv tus tij laug thiaj li mus tham tham tau peb tus niam tij. Ces kuv tus tij laug kuj mus yuav los nrog peb nyob. Nkawd los ua lub neej nkawd twb muaj ib tug me nyuam lawm. Yog li ntawd thaum nkawd muaj ib tug me nyuam ntawd nyob rau xyoo uas nkawd yug tau nkawd tus me nyuam ntawd ces cas xyoo ntawd kuv txiv txawm mob mob ces peb kho kho kuv txiv los kho tsis tau kuv txiv ces kuv txiv txawm tso peb tseg lawm. Yog li lub sij hawm uas kuv txiv tso peb tseg ces kuv txiv hais rau peb hais tias kom nyob ces sib sib hlub, vim rau qhov hais tias peb tsev neeg no mas muaj kuv txiv thiab kuv niam nkawd yog ob tug laus, ho kuv niam nkawd kuj yug tau wb ib kwv tij xwb. Dua li wb kuj muaj ob tug muam thiab, tiam sis ob tug muam yog muam hlob xwb nkawd kuj mus yuav txiv tag lawm. Ces wb tsuas yog cov yau tom qab no lawm xwb. Yog li ntawd kuv tus tij laug ces thiaj yog tus hlob ces kuv tus tij laug thiaj li muaj. Ces txij ntua thaum uas kuv txiv mob mob es kuv txiv yuav xiam ntawd kuv txiv yeej hais rau kuv tus tij laug wb hais tias ua kwv tij nyob es muaj wb ob leeg xwb ces kom wb sib sib hlub, muaj qab los faib rau ob leeg noj, muaj tsuag los faib rau ob leeg. Es ib sim kwv tij kuv txiv tsis muaj hmoo, kuv txiv yug tau wb ob leeg xwb ces kom wb sib sib hlub. Es xyov kuv txiv tus mob puas tso kuv txiv tseg, es yog wb nyob ces kom wb hlub hlub kuv niam thiab. Yog li ntawd kuv txiv txawm hais li ntawd tag rau kuv tus tij laug, ces kuv txiv txawm tso peb tseg lawm. Tom qab muab kuv txiv ua dab ua qhua tag coj kuv txiv mus zais, Peb kuj los ua neej tau ib ntus tom qab no, ces kuv niam los yeej hlub hlub peb cov me nyuam kawg nkaus, ces kuv niam yeej tsis mus ua neej tshiab. Kuv niam yeej nyob zov peb cov ua me nyuam nkaus xwb. Ces thaum ntawd kuv tus niam tij thiab kuv tus tij laug nkawd twb muaj yog ob tug me nyuam lawm. Ces nyob li ntawm kuv tus niam tij no mas nws yog dab laug ntxhais, ho kuv niam no ces yog phauj xwb, ces peb ces yog dab laug ntxhais thiab phauj tub xwb. Ces sib sib txhawb kawg nkaus li. Ces peb kuj sib sib hlub noj nyob ua ke, sib hlub sib pab kawg nkaus li. Yog li ntawd lub sij hawm kuj dhau los tau ntau lub xyoo, thaum ntawd kuv twb muaj hnub nyoog yog 15 xyoos lawm. Kuv tus niam tij thiab tij laug nkawd muaj ob tug me nyuam ntawd xwb, ces nkawd txawm cia li tsis muaj lawm. Ces nkawd ob tug me nyuam ntawd los kuj loj loj kawg lawm thiab. Thaum ntawd kuv los tiag tiag me nyuam hluas nraug 15 xyoos rau 16 xyoo ntawd lawm thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txawm muaj ib tug npawg, kuv tus npawg ntawd mas nws lub npe hu ua Tswb. Nws txawm tuaj yaum kuv kom wb mus nyob rau lub niag caij ntawd no mas yog lub tsiab peb caug. Ces nws txawm tuaj yaum kuv kom wb mus ua si pov pob lawm tim lawv lub zos sab nraud lub roob sab nraud. Ces nyob rau peb lub niag zos ntawd no mas nws muaj ib lub roob ntxees sab nraud, ces muaj ib lub zos nyob rau sab nraud thiab. Ces thaum ntawd kuv niag npawg Tswb nws txawm tuaj yaum kuv tias npawg, wb mus pov pob lawm sab nraud lub zos sab nraud, mus yos tham hluas nkauj ua si laj laj nyob li es wb mus yos tham hluas nkauj ua si yos. Ces kuv tias yog mus los mus los tau kawg mas. Ces kuv hais kuv niam tso. Ces thaum ntawd kuv txawm mus hais kuv niam tag, ces kuv niam tias mus los mus tau kawg, kom wb mus ib chim xwb wb los wb txhob mus pw. Ces thaum ntawd kuv txawm mus hais kuv niam tag, ces kuv hais rau npawg Tswb tias kuv niam kam kawg es mus ces mus xwb. Ces thaum ntawd wb txawm mus txog nraum lawv lub zos puag sab nraud. Ces lub sij hawm ntawd wb mus txog nraum lub zos nraud, ces wb mus txog wb kuj yog neeg tshiab xwb, wb tsis paub leej twg li thiab. Ces wb mus txog ntawd ces kuj muaj ib co me nyuam hluas nkauj kuj hais tias, ob tug tij laug, neb tuaj los? Yog neb tuaj txog ntawm ko lawm ces los peb pov pob. Ces kuv niag npawg Tswb ntawd txawm teb tias aw, wb tuaj kawg mas, twb yog txhob txwm tuaj yos tham hluas nkauj ua si thiab tuaj saib nej xwb os, es nej pov pob puas lom zem na hluas nkauj? Ces pab hluas nkauj ntawd txawm teb rau kuv niag npawg Tswb ntawd tias, tsis lom zem li os, twb tsis muaj hluas nraug es nyob pem toj siab no xwb, tsis muaj hluas nraug es tsis lom zem li as. Yog hais tias neb tsis xav li cas, neb tuaj txog ntawm ko lawm ces los peb pov pob ua si ib pliag os. Ces pab niag me nyuam hluas nkauj ntawd txawm muab wb rub mus pov pob lawm. Ces lub sij hawm wb mus nrog lawv pov pov pob, ces pab hluas nkauj ntawd no mas lawv muaj plaub leeg, ho wb mas wb ob leeg xwb. Ces thaum ntawd wb txawm mus pov pov pob rau lawv, ces muaj ib tug me nyuam hluas nkauj txawm nug hais tias, es thov txim os ob tug nus, es neb ob lub npe hu li cas thiab neb yog xeem dab tsi? Ces kuv niag npawg Tswb txawm teb rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, o, kuv lub npe hu ua Tswb no, kuv yog xeem Hmoob Yaj. Ho kuv tus npawg sab tom no ces koj mam nug nws seb nws hu li cas, tsam pliag kuv qhia ces koj ho tsis ntseeg thiab. Ces tus me nyuam hluas nkauj ntawd txawm teb rau kuv tus npawg Tswb ntawd tias, los, ua li ntawd los mas, es leej nus koj lub npe hu li cas os? Ces thaum ntawd kuv txawm teb rau nws, kuv txawm dag rau nws hais tias, kuv es kuv lub npe hu ua Yim Leej no, es koj ne tus muam? Ces tus hluas nkauj ntawd nws txawm teb rau kuv hais tias, los zoo kawg no mas, koj lub npe zoo tag npaum phim tus neeg tib si li os. Kuv es kuv lub npe hu Paj Nyiag no. Ces kuv txawm teb rau nws tias, los koj lub npe los hais tsis zoo phim koj kawg thiab los mas leej muam. Es yog li ntawd nej puas tau muaj hluas nraug tsam pliag peb tuaj nrog nej pom pob li no es nej cov hluas nraug tuaj pom es lawv ho lam xav li cas rau peb ne? Ces tus hluas nkauj Paj Nyiag ntawd nws txawm teb rau kuv hais tias, Peb es tsis tau muaj, tseem tab tom npaj siab yuav muaj no xwb. Ces kuv txawm teb rau nws hais tias, Los es tab tom npaj siab es yuav muaj leej twg los twb muaj lawm na. Ces tus hluas nkauj Paj Nyiag ntawd nws thiaj tias, nws thiaj tso dag rau kuv hais tias, Es twb yuav npaj siab muaj koj ne. Kuv txawm teb rau nws hais tias, Txhob dag li ntawd, tsam peb muaj siab ces peb tuaj zov rawv tas li nej ho ntshai ntshai lawm. Tus hluas nkauj Paj Nyiag ntawd nws txawm hais tias, Tsis dag li os, loj luaj li no es twb tsis tau tham hluas nraug dua li thiab tsis tau muaj hluas nraug zoo os. Yog hais txog qhov tso dag tso luag ua si xwb mas kuj muaj lawm thiab, tiam sis tus zoo zoo nyob rau hauv lub siab tseem tsis tau muaj li os. Ces kuv txawm teb rau tus hluas nkauj Paj Nyiag ntawd tias, Los, yog li ntawd ces peb tuaj nrog nej pom pob, yog hais tias nej nyiam peb thiab peb nyiam nej no ces peb thiab nej ua hluas nkauj hluas nraug lawm. Ces kuv txawm hais li ntawd rau tus hluas nkauj Paj Nyiag ntawd ces nws txawm teb tias, Tau kawg los mas, ntshe tsam ib pliag es peb nyiam nyiam nej ces nej mus tsev nej ho tsis tuaj lawm xwb os. Ces kuv txawm teb rau nws hais tias, Peb tuaj kawg los mas, yog hais tias paub hais tias sab ntuj nraum no muaj cov hluas nkauj ntxim ntxim hlub li nej, ces ntshe peb twb tuaj thaum ntxov lawm, tiam sis tsis paub ne, tab sis yeej tsis tau lig li os. Rau qhov hais tias txawm nyuam qhuav tuaj paub no xwb los yog nej tsis tau muaj hluas nraug ces yeej tseem zoo hwj tsam rau nej thiab peb los cog kev phooj ywg kawg los mas. Ces nyob li ntawm kuv tus kheej no mas kuv lub npe tseeb tiag kuv yeej tsis qhia rau kuv tus hluas nkauj Paj Nyiag ntawd li. Kuv tsuas yog dag nws hais tias kuv hu ua Yim Leej xwb, ces qhov tseeb tiag nws yeej tsis paub kuv lub npe tseeb tiag li. Yog li ntawd, nyob rau hnub ntawd kuv tus npawg Tswb wb peb txawm nrog cov hluas nkauj ntawd pom pob pob ib hnub tsaus ntuj, ces wb txawm rov qab los mus tsev lawm. Nyob los rau hnub tshiab, kuv tus npawg Tswb kuj hais rau kuv hais tias, Ab npawg, wb rov qab mus pom pob tom cov hluas nkauj tod dua mas yom, koj puas nyiam mas, lawv zoo ntxim siab kawg hos. Ces kuv tus npawg Tswb txawm hais li ntawd ces kuv tias, Seb puas mus xwb, mus los mus xwb as. Ces kuv niam txawm hais tias, Me tub, seb neb puas mus ua si los? Yog hais tias neb tsis mus ua si lawm los hnub no koj ua kuv luag es wb mus pem teb wb mus ev ob peb lub taub los rau pub npua vim tias npua tsis muaj dab tsi noj lawm. Ces kuv txawm teb rau kuv niam tias, Niam, npawg Tswb tuaj hais tias kom wb rov qab mus pom pob puag tom lub zos sab tod, rau qhov nag hmo wb mus es muaj ib co ntxhais hluas nkauj zoo zoo ua nyab thiab zoo nkauj kawg, es npawg Tswb rov qab tuaj yaum kuv kom wb rov qab mus dua, tab sis yog koj hais li ko los ces hnub no wb mus tom teb es tag kis mas npawg Tswb wb mam li mus los laib kawg los mas. Ces kuv niam txawm hais rau kuv tus npawg Tswb ntawd tias, Tswb, wb li qhov pub npua los tag lawm thiab es koj txhob xav li cas, hnub no cia koj tus npawg ua kuv luag wb mus puag nraum teb wb mus ev ob peb lub pob kws thiab ob peb lub taub tau coj los pub npua es tag kis koj tuaj no ces koj tus npawg neb mas rov mus ua si los laib los mas. Ces kuv tus npawg Tswb txawm teb kuv niam tias, Aw, ua li ntawd los tau kawg los mas niam hlob. Ces thaum ntawd, hnub ntawd kuv niam wb txawm mus rau pem teb lawm. Wb txawm mus ev taub thiab ev pob kws los pub npua. Ces nyob rau txheej niam laus ntawd mas lawv yeej yuav txog ib lub tsiab peb caug mas lawv yeej npaj qoob npaj loo, yeej npaj tej niag khoom uas los pub nyuj pub npua pub nees ntawd ntau ntau kawg nkaus. Tiam sis peb li npua coob coob kawg nkaus ces twb noj tag lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd los twb yog xiab rau los yog xiab xya ntawd lawm. Ces peb cov khoom pub npua los tag lawm thiab kuv niam wb thiaj yuav tau rov qab mus npaj dua. Ces nyob rau hnub ntawd kuv txawm nrog kuv niam wb mus rau pem teb lawm. Yog li ntawd kaj ntug los rau hnub tshiab, ces kuv tus npawg Tswb ntawd nws txawm rov qab tuaj yaum kuv hais tias, Npawg, wb rov qab mus ua si li nag hmo kuv hais koj ntawd lauj. Koj puas kam mus lawm na? Kuv ntsia cov hluas nkauj tod ntxim siab kawg, kuv lub siab qaug lais rau lawm xwb hos. Kuv txawm teb rau kuv niag npawg Tswb tias, Los, ua li mas koj twb taij wb luag ces mus los mus. Tus hluas nkauj lub npe hu ua Paj Nyiag no, nws los zoo ntxim hlub kawg nkaus li. Yog hais tias muaj txoj hmoo es nws nyiam kuv no los kuv yeej xav hais tias kuv yuav tham nws thiab no. Ces npawg Tswb txawm hais rau kuv tias, Los, yog li ntawd ces koj twb nyiam nws lawm thiab ces npaj wb kav tsij mus dua. Ces kuv niam txawm hais rau kuv hais tias, Me tub, lawv lub niag zos tod ib qho deb tsawv, neb laj laj mus laj los ces zaub npua pub npua tej los koj twb nrog kuv npaj tau me ntsis lawm thiab, ces npaj es neb mus pw li ib ob hmo, neb tham hluas nkauj txaus neb mam los los laib kawg los mas. Ces kuv niag npawg Tswb txawm teb rau kuv niam tias, Ub, yog tiag yog, wb laj laj mus laj los ces wb mus pw. Peb twb muaj ib tug phauj nyob rau tod thiab ces wb mus pw li ib ob hmo tham hluas nkauj wb mam los. Ces thaum ntawd wb txawm npaj mus pw, ces wb mus txog ces wb kuj rov qab mus nrog cov hluas nkauj qub ntawd pov pob, mus nrog tus hluas nkauj uas hu ua Paj Nyiag ntawd lawv pov pob dua. Ces lub sij hawm wb mus txog ces Paj Nyiag txawm hu hais tias, Neb tuaj lawm los Yim Leej? Kuv txawm teb rau Paj Nyiag hais tias, Aw, tuaj lawm los mas. Paj Nyiag txawm hais ntxiv rau kuv tias, Yog ua cas nag hmo ho tsis pom neb tuaj lawm na? Ces kuv thiaj teb rau Paj Nyiag hais tias, Os, nag hmo es twb yog sab sab thiab mob mob ceg es tsis tuaj lawm xwb os. Ces tus hluas nkauj Paj Nyiag ntawd nws txawm hais ntxiv rau kuv tias, Koj tsis paub hais tias nag hmo koj tsis tuaj es ua rau kuv laj laj pov pob ib hnub kawg nkaus li. Kuv mas ntsia ntsoov xub ke hais tias cas tsis pom neb tuaj nrog peb pov pob, es puas yog neb lam dag peb xwb no? Ces kuv txawm teb rau tus hluas nkauj hu ua Paj Nyiag ntawd tias, Paj Nyiag, tsis yog li ntawd os. Hais ces yeej hais tiag tiag, yeej tsis dag li hos, tab sis vim yog nag hmo muaj hauj lwm me ntsis lawm thiab. Nag hmo ntawd kuv tus npawg Tswb twb tuaj yaum kom wb rov qab tuaj nrog nej pov pob kawg, tiam sis kuv niam hais tias kom kuv ua kuv niam luag wb mus ev taub pub npua no es kuv nrog kuv niam mus tos teb lawm xwb, es hnub no wb thiaj li tau rov qab tuaj dua. Yeej xav xav tuaj nrog nej pov pob, xav xav tuaj nrog nej ua si, cog kev phooj ywg nrog nej kawg nkaus li os, tab sis vim yog muaj hauj lwm lawm xwb. Ces Paj Nyiag txawm teb rau kuv tias, Ua li ntawd los Yim Leej, tsis ua li cas mas. Hnub no mas tuaj los yeej tau kawg, kuv yeej tseem nyob tos koj xwb os. Ces kuv thiaj teb rau Paj Nyiag hais tias, Los, txhob dag, tsam ib pliag kuv tuaj tas li ces koj ho dhuav dhuav lawm. Paj Nyiag thiaj teb hais tias, Tsis dag li os Yim Leej, ntshe koj yog tus dag kuv xwb lauj. Ces hnub ntawd peb txawm pov pov pob tso dag li ntawd ib hnub. Ces Paj Nyiag thiaj hais ntxiv rau kuv hais tias, Yim Leej, ntawm no rau tom nej lub zos es twb ib qho hov deb thiab. Yog hais tias koj tus npawg neb kam no ces neb pw los mas, neb pw es nrog peb pov pob ob peb hnub twb yuav xaus pob lawm thiab, neb mam mus tsev los yeej tau. Ces kuv thiaj teb rau Paj Nyiag hais tias, Aw, twb yog wb yeej npaj tuaj pw kawg os. Npawg Tswb muaj ib tug phauj nyob rau hauv nej zos no thiab, es wb tuaj ces wb xav hais tias wb yeej tuaj pw, es thiaj tau tuaj nrog nej ua si tso dag tso luag no. Paj Nyiag txawm teb rau kuv hais tias, Kav tsij tuaj los mas, nej tsis paub hais tias twb muaj leej twg nco nco nej lawm los? Ces kuv thiaj teb rau Paj Nyiag hais tias, Los, tsuas kom ho muaj tus nco nco es wb thiaj muaj zog nce toj tuaj xwb os. Paj Nyiag txawm teb rau kuv tias tiag os, yeej tsis dag li. Ces thaum ntawd wb txawm sib tham sib tham li ntawd ib hnub los zoo li ib pliag xwb twb tsaus ntuj lawm thiab. Ces tsaus ntuj lawm wb thiaj tau rov qab mus pem Npawg Tswb lawv tus phauj lub tsev. Ces wb mus pw so rau pem Npawg Tswb tus phauj lawv lub tsev. Lub sij hawm ntawd noj hmo tag ces wb txawm mus nrog Paj Nyiag lawv hais lus ua si. Kuv tus npawg Tswb ntawd nws tus hluas nkauj no mas lub npe hu Ntxawm no. Ces thaum ntawd npawg Tswb txawm mus nrog Ntxawm nyob lawm, ho kuv ces kuv rov qab mus nrog Paj Nyiag nyob. Lub sij hawm ntawd kuv mus txog Paj Nyiag lawv tseem noj hmo xwb. Ces kuv mus nyob nraum zoov tos tos Paj Nyiag noj hmo tas, Paj Nyiag twb ua hauj lwm tag lawm. Ces lub sij hawm ntawd kuv thiaj li nam zog mus rau tom Paj Nyiag, ces kuv thiaj hais Paj Nyiag hais tias, Paj Nyiag, kuv tuaj lawm. Paj Nyiag tias, Ov, koj tuaj los Yim Leej? Yog koj tuaj ces los tsev os. Ces thaum ntawd Paj Nyiag niam txawm hu tias, Me tub, koj tuaj los? Ces kuv txawm teb Paj Nyiag niam tias, Aws, tuaj kawg os niam tais. Tuaj nrog nej cov ntxhais nyob ua si na es nej puas xav li cas? Paj Nyiag niam txawm teb rau kuv tias, Tsis ua li cas li os me tub. Nej ntxhais dab dab tuaj xwb es tsuas yog nej ho xav tuaj nrog hais lus ua si los mas. Kuv thiaj teb rau Paj Nyiag niam tias, Zoo kawg mas niam tais, twb yog pom nej cov ntxhais ntxim ntxim hlub es thiaj li tuaj nrog nej cov ntxhais nyob tham lus ua si na. Niam tais tias, Kav tsij los tsev os me tub, los tsev muaj dab tsi los neb mam tham os. Ces lub sij hawm ntawd kuv txawm nkag los rau hauv Paj Nyiag lawv tsev. Ces Paj Nyiag wb txawm nyob ces wb txawm tham txog wb txoj kev nkauj kev nraug. Kuv txawm nug Paj Nyiag hais tias, Paj Nyiag, kuv nug tiag tiag es koj puas tau muaj hluas nraug? Yog hais tias koj muaj hluas nraug lawm ces kuv mus zaum no kuv tsis tuaj lawm. Ho yog hais tias koj tsis tau muaj hluas nraug no ces kuv ua koj tus hluas nraug na, koj puas kam? Paj Nyiag txawm hais rau kuv tias, Yim Leej, kuv tsis tau muaj hluas nraug li os. Hais txog hluas nraug xwb yeej tso dag tso luag ua si yeej muaj lawm thiab los mas. Tab sis tus es kuv nyiam thiab tus kuv hlub nyob rau hauv lub siab ces tsis tau muaj li os. Tseem tab tom npaj siab yuav muaj ntawm no na. Kuv tias, Los yog li ntawd nco ntsoov koj cov lus nawb. Yog hnub twg koj tseem mus muaj dua tus tshiab es koj dag kuv ci pob zeb rau kuv zov xwb mas tsis tau li hos. Ces Paj Nyiag txawm tias, Aws, kuv tsis muaj li os. Es koj ne, tom nej zej nej zos koj puas tau muaj hluas nkauj mas? Los yog laj laj nyob es neb lam tuaj tso dag tso luag ua si nrog peb xwb? Kuv txawm teb rau Paj Nyiag hais tias, Paj Nyiag, yog hais tias kuv muaj hluas nkauj zoo nyob rau tom zej tom zos lawm, es kuv yuav ua cas nkim kuv lub sij hawm taug kev tuaj rau tom nej zos no na? Twb yog kuv tus npawg Tswb tuaj yaum kuv es tuaj pom koj, koj ntxim ntxim hlub kawg nkaus, koj raug raug kuv lub siab, es kuv lub siab twb nyiam koj los hos, es thiaj li tuaj zaum tsawv zov koj li no ntag. Es txij no mus yog hais tias koj hais muaj tseeb tiag ces kuv yog koj tus hluas nraug, koj yog kuv tus hluas nkauj lawm, tsis pub ib tug hloov siab rau ib tug nawb. Paj Nyiag txawm teb rau kuv hais tias, Ua li ntawd los mas Yim Leej, nyias nco nyias lus nawb, yog li hnub leej twg tseem hloov siab thiab mas tsis tau li hos. Ces hmo ntawd wb txawm nyob tham txog wb txoj me kev hlub, tham txog wb txoj kev sib nyiam. Ces hmo ntawd wb nyob nyob lig lig ces Paj Nyiag txawm mus pw lawm, kuv ho los mus rau pem npawg Tswb tus phauj lawv tsev lawm. Yog li ntawd kaj ntug los rau hnub tshiab, hnub ntawd kuj yog hnub lawv xaus pob lawm thiab. Ces wb thiaj rov qab mus nrog Paj Nyiag lawv pov pob. Lub sij hawm uas kuv mus txog pem Paj Nyiag lawv tsev ces Paj Nyiag hais tias, Yim Leej, koj twb tuaj lawm los? Tos kuv hnav khaub ncaws es wb mam mus pov pob. Ces kuv txawm teb rau Paj Nyiaj hais tias, Aw, ua li los mas, kav tsij hnav khaub ncaws es kuv nyob ntawm no tos koj, kuv tus npawg Tswb nws twb mus tos nws tus hluas nkauj lawm, es koj hnav khaub ncaws tsuag tsuag es wb mus pov pob. Paj Nyiaj txawm tias, Yim Leej, hnub no yog hnub xaus pob lawm es wb yuav tsum pov pob ib hnub nkaus na, tsam ces tsis muaj sij hawm tsis muaj caij nyoog rau koj thiab kuv wb lawm. Kuv txawm teb rau Paj Nyiaj hais tias, Ua li ntawd los mas Paj Nyiaj, wb mam li rau rau siab pov pob ib hnub nkaus, tsam ces lub xyoo ntev ntev kawg nkaus li laj laj tos txog lub sij hawm qub no. Ces Paj Nyiaj txawm hnav khaub ncaws tsuag tsuag ces Paj Nyiaj tawm tuaj, wb thiaj sib tuav tes mus rau tim tshav pob lawm. Lub sij hawm ntawd wb mus txog tim tshav pob, npawg Tswb lawv twb nyob tim tshav pob tag lawm. Yog li ntawd hnub ntawd peb mus pov pob pob tas su, ces Paj Nyiaj txawm hais rau kuv hais tias, Yim Leej, es hnub no yog hnub xaus pob lawm ces kuv coj koj mus noj mov nram peb tsev yom. Ces kuv txawm teb rau Paj Nyiaj hais tias, Ua tsam txaj muag rau koj niam lawv ne. Paj Nyiaj hais tias, Tsis txaj li os Yim Leej, yog hais tias koj yuav ua kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus vauv ces txoj kev txaj muag xwb tsis tas txaj li os. Kuv tias, Ua li ntawd tau kawg los mas, es koj yuav ua dab tsi rau wb noj su no? Paj Nyiaj txawm teb rau kuv tias, Mus txog nrad ces koj yeej paub xwb mas. Yog li ntawd hnub ntawd Paj Nyiaj txawm coj kuv wb los noj mov tim Paj Nyiaj lawv tsev. Lub sij hawm wb los txog tim Paj Nyiaj lawv tsev ces Paj Nyiaj txawm los hle khaub ncaws, ces Paj Nyiaj thiaj li mus ua su rau wb noj. Lub sij hawm uas wb noj su tag, wb kuj rov qab tuaj mus tim tshav pob, ces peb kuj mus pov pob lom zem xov npo li qub. Lub sij hawm ntawd ces Paj Nyiaj hais rau kuv hais tias, Yim Leej, hnub no yog hnub xaus pob lawm es peb swb pob na. Peb swb pob, yog hais tias leej twg tsis kaj no ces tus ntawd tau nws yam khoom ces tsis muaj rov qab li lawm hos. Kuv txawm teb rau Paj Nyiaj hais tias, Los yog li ntawd ces swb los swb xwb, swb pob es yog hais tias koj poob ces kuv thiaj tau koj ib qho khoom coj mus saib ua dab muag. Tsam ib pliag mus lub sij hawm no mus rau yav tom ntej ces yuav mus ua liaj ua teb, ces tsis muaj sij hawm kuv tsis tau tuaj saib koj lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd peb thiaj li sib swb pob, ces peb txawm pov pob, ces pov pob ib pliag ces thaum ntawd mas leej twg los leej twg keej keej, nim ua txuj tsis poob txog li. Yog li ntawd kuv tib cuam na has ua cas Paj Nyiaj lub pob poob kiag. Ces kuv tias, Ne, koj poob lawm thiab, zaum no koj yuav muab dab tsi rau kuv? Ces lub sij hawm ntawd Paj Nyiaj kuj coj tau lub kauj toog npab thiab. Paj Nyiaj hais tias, Yog tias kuv poob lawm ces kuv muab lub kauj toog npab no rau koj. Yog hais tias ib pliag es koj poob no ces koj mam muab rov qab rau kuv, ho yog koj tsis poob li es koj keej keej lawm, ces koj mam nqa kuv lub kauj toog npab mus rau koj saib ua dab muag los tau kawg. Ces kuv tias, Tiag los Paj Nyiaj? Paj Nyiaj txawm teb tias, Tiag los mas. Yog hais tias koj poob ces koj muab rov qab rau kuv, ho yog hais tias koj tsis poob no ces koj nqa mus rau koj tau saib ua dab muag lub sij hawm koj nco kuv. Ces kuv tias, Aw, ua li ntawd mas. Ces peb txawm pov pob pob ces kuv keej keej kawg nkaus thiab kuv tsis poob li. Tos nco xwb ua cas txawm sim tsaus ntuj lawm. Lub sij hawm ntawd twb yog 4 moos lawm. Ces Paj Nyiaj hais tias, Yim Leej, tsaus ntuj lawm es mus tsev os. Peb yuav mus tsev tsam ib pliag ces yuav mus npaj hmo noj thiab. Es tsaus ntuj lawm ces peb pov li no xwb. Es xyoo no ces tag nrho lub pob rau lub no lawm. Hnub no yog hnub xaus pob lawm ces ntshe peb yuav tau sib ntsib rau lwm xyoo lawm xwb lauj. Ces Paj Nyiaj txawm hais li ntawd ces kuv tias, Aw, ua li ntawd los mas. Tsaus ntuj lawm ces yuav mus tsev os, tsam koj niam thiab koj txiv nkawd yuav txib koj ua hauj lwm thiab. Ces peb txawm los mus rau nram Paj Nyiag lawv tsev. Ces Paj Nyiag tias, Yim Leej, tsaus ntuj lawm es kuv yuav ua hmo noj thiab ces koj mus pem koj tus npawg Tswb lawv tus phauj lub tsev ib chim koj mam tuaj nrog kuv nyob. Tsam tag kis neb mus tsev lawm ces wb tsis tau sib ntsib lawm. Kuv txawm teb rau Paj Nyiag tias, Ua li ntawd los mas, yog li ntawd ces kuv mus pem phauj lawv tsev lawm es ib pliag koj ua hmo noj tag, kuv mam rov qab tuaj nrog koj nyob dua nawb. Ces Paj Nyiag txawm teb rau kuv tias, Ua li ntawd los mas, es kav tsij mus koj, ib pliag koj mam tuaj. Ces kuv txawm los mus rau pem npawg Tswb tus phauj lawv tsev lawm. Hmo ntawd kuv rov qab mus nrog Paj Nyiag nyob. Ces hmo ntawd wb tham txog wb txoj me kev sib hlub, txoj me kev sib nyiam. Kaj ntug rov rau hnub tshiab es nim yog hnub yuav los mus tsev lawm, lub siab ces nim dai dhuav rau Paj Nyiag xwb. Ces hmo ntawd kuv nrog Paj Nyiag nyob nyob ces kuv txawm hais rau Paj Nyiag hais tias, Paj Nyiag, lub tsiab peb caug no zoo li ib pliag xwb cas kuv tuaj paub koj lig ua luaj. Es kheev lam yog tias kuv paub koj ntxov ntshe twb zoo tshaj los, tab sis khuv xim tias kuv tuaj paub lig. Es cas nrog koj nyob tsis ntev zoo li ib pliag xwb twb yuav tau ncaim koj mus lawm. Paj Nyiag txawm teb rau kuv tias, Yim Leej, txawm hais tias wb ib leeg nyob ib sab ntuj los nco ntsoov hais tias koj yog tus kuv hlub, kuv yog tus koj nco. Thiab tsis tag li ntawd los kuv twb muab kuv lub kauj toog npab rau koj lawm. Es yog koj nco kuv los koj saib kuv lub kauj toog npab xwb, koj txawm hais tias kuv nyob rawv ntawm koj ib sab no mas. Ces kuv tias, Yog tiag yog koj twb muab kauj toog npab rau kuv lawm kawg, tiam sis lub kauj toog npab xwb twb tsis npaum li tus neeg ne. Paj Nyiag txawm teb rau kuv tias, Txawm hais tias tsis npaum li tus neeg thiab tsis txawj nrog koj hais lus los, koj xav hais tias kuv yeej nyob rawv ntawm koj ib sab, es yog muaj sij hawm los nej nyob twb tsis deb thiab, koj mam rov qab tuaj saib kuv dua. Ces kuv txawm teb rau Paj Nyiag tias, Ua li los mas, koj tus nyob los ua lub siab ntev txhob ua lub siab coob nyob tos kuv nawb. Yog hais tias kuv mus es zoo li siab xav, es yog kuv niam kav no tawm rau xyoo tshiab xyoo tom ntej no, kuv mam li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob es kom wb thiaj li tsis tau sib sib nco lawm os. Ces kuv txawm hais li ntawd rau Paj Nyiag ces Paj Nyiag tias, Aw, ua li los mas, xyoo no los wb nyuam qhuav sib paub thiab xwb, ces cia rau lwm xyoo es wb rov qab pov pob ib xyoos kom los lom zem es kuv mam li mus nrog koj nyob mam mus ua koj tus niam tsev os. Ces hmo ntawd Paj Nyiag wb txawm sib sib tham txog kev sib hlub sib nco li ntawd, ces lub sij hawm los yuav tag lawm thiab. Hmo ntawd wb nyob ib hmos txog ntua 12 moos, ces Paj Nyiag txawm hais rau kuv tias, Yim Leej, twb lig lig lawm thiab es koj mus tsev os, koj mus tsev tsam tag kis sawv ntxov kuv tsis hnov, thiab tag kis kuv twb yuav tuaj xa neb es tag kis muaj dab tsi los wb mam sib tham dua. Kuv thiaj teb rau Paj Nyiag tias, Ua li los mas, lig lig lawm tsam tag kis koj tsis hnov ces kuv mus tsev koj ho tsis pom kuv thiab os, es tag kis nco ntsoov tuaj xa kuv nawb. Ces hmo ntawd wb txawm nyob li ntawd xwb, Paj Nyiag mus pw ces kuv txawm los lawm. Yog li nyob rau hnub ntawd kaj ntug ntxov ntxov ntawd, Paj Nyiag txawm tuaj xa kuv thiab kuv tus npawg Tswb wb los mus tsev. Paj Nyiag twb nyob puag nram ncauj ke, ces lub sij hawm ntawd kuv tus npawg Tswb wb twb los txog ntawd lawm. Ces wb los txog ces Paj Nyiag txawm ntim tau ib pob mov uas yog pob mov qhuav xwb. Txawm yog pob mov qhuav xwb los kuv twb zoo zoo siab kawg nkaus. Ces Paj Nyiag txawm hais tias, Yim Leej, kuv tsis muaj dab tsi rau koj tus npawg Tswb ne, kuv ntim pob mov qhuav no xwb, lam muab rau neb nqa mus ib chim yog neb tshaib plab los neb thiaj tau noj na. Txawm yog pob mos qhuav xwb los koj lam txais es nqa mus ib chim thiaj tau noj. Kuv thiaj teb rau Paj Nyiag hais tias, Paj Nyiag, pob mos qhuav xwb los yeej zoo kawg los, twb yog koj es koj thiaj ntim. Ua tsaug ntau ntau na, koj tseem ntim pob mos rau wb taug kev wb tau noj thiab. Yog hais tias wb mus lawm es koj nyob ces txiv Txiaj thiab nyob tos kuv na. Kuv mus es yog muaj sij hawm kuv mam rov qab tuaj saib koj dua. Nyob ces txhob tham tham hluas nraug thiab ua siab ncaj rau kuv thiab os, es nco txog kuv thiab nawb. Kuv txawm hais li ntawd rau Paj Nyiag ces Paj Nyiag tias, Ua li los mas, koj los mus lawm nco ntsoov hais tias tshuav kuv nyob tom qab es kuv nco nco koj thiab no. Yog hais tias mus muaj sij hawm ces ho tuaj saib kuv thiab nawb. Ces kuv txawm teb rau Paj Nyiag hais tias, Ua li ntawd es koj kav tsij rov qab mus tsev, koj xa wb li no xwb es wb mus lawm nawb. Ces thaum ntawd Paj Nyiag rov qab mus tsev lawm, ho Vajtswv wb ces cia li los lawm xwb. Txawm hais tias lub ncauj tsis hais los lub siab yeej mob kis rhe. Yeej xav ntsoov hais tias yog vim li cas ho tsis yog nraug koom zej nkauj koom zos es kom txhob tau sib ncaim, es ib leeg nws nyob rau ib sab ntuj, es txawm yuav sib nco thiab sib hlub npaum twg los thiaj li yuav tau sib ncaim os. Thaum ntawd kuv lub ncauj tsis hais los kuv lub siab xav li ntawd, tiam sis kuv yeej tseem cia siab hais tias Paj Nyiag yeej tseem nyob tos kuv, ho kuv los yuav tsis ua lub siab phem rau Paj Nyiag. Ces thaum ntawd Vajtswv wb los ces wb los txog tsev, wb los tau ib ntus tom qab, ces kuv niam thiaj hais rau kuv tij tij laug wb hais tias, peb daim teb qub los tsis zoo lawm thiab, es kom mus xyuas teb tshiab es peb mus luj dua ib daim teb tshiab es thiaj li yuav tau noj. Ces thaum ntawd kuv tus tij laug wb thiaj mus xyuas tau teb, ces xyoo ntawd peb thiaj mus luj dua ib daim teb tshiab. Ces lub sij hawm ntawd peb mus luj teb tag, ces kuv niam txawm hais rau kuv tij laug peb hais tias nyuam qhuav luj teb tag es sab sab li, tshuav cov ntoo tsis tau ntov, tiam sis sab sab lawm ces so ob peb hnub kom zoo sab es tus tij laug wb mam mus ntov ntoo. Ces thaum ntawd kuv xav hais tias kuv nco nco Paj Nyiag ces kuv hais kuv niam seb kuv niam puas kam, yog kuv niam kam ces kuv mus yaum Vajtswv, es Vajtswv wb rov qab mus saib hluas nkauj. Ces thaum ntawd kuv thiaj li tsa ncauj hais rau kuv niam tias, Niam, es teb los peb twb luj tag lawm thiab sab sab tsis tau ua dab tsi, tshuav cov ntoo xwb ces yog koj kam ces kuv mus yaum Vajtswv es Vajtswv wb rov qab mus saib hluas nkauj li ib ob hmo es wb los es tij laug wb mam mus ntov ntoo. Ces kuv niam txawm tias, Me tub, es nyuam qhuav luj teb tag sab sab es neb txawm sim yuav mus saib hluas nkauj ntag. Kuv teb rau kuv niam tias, Niam, tsis sab thiab os, kuv xav tias nyob los nyob xwb ces cia Vajtswv wb mus saib hluas nkauj li ib ob hmo es kuv los tij laug wb mam mus ntov ntoo no, es koj niam seb koj hais li cas? Ces kuv niam txawm teb kuv tias, Ua li los mas me tub, yog neb ho nco nco hluas nkauj es neb ho xav mus saib hluas nkauj los neb mus neb mas, tiam sis txhob mus ntev ntev na, mus li ib hmo ob hmo tej xwb es los lub caij no yog caij maj caij raws lawm thiab yuav los pab koj tij laug ua qav ua num na. Ces kuv txawm teb kuv niam tias, Aw, ua li los mas niam, nco nco hluas nkauj ces wb mus kiag ib hmo ob hmo xwb los. Ces lub sij hawm ntawd kuv thiaj mus yaum Vajtswv, ces kuv mus hais Vajtswv ces Vajtswv wb thiaj rov qab tuaj mus saib Paj Nyiag lawm. Lub sij hawm wb tuaj txog pem roob ntse ntsoov hauv Paj Nyiag lawv lub zos, mas hnov kho siab zim thiab zoo zoo siab tas zog hais tias zaum no tau rov qab tuaj mus saib Paj Nyiag, tau rov qab tuaj pom Paj Nyiag mas zoo siab tshaj plaws li. Ces wb rau rau siab mus txog nram Paj Nyiag lawv lub zos. Ces hnub ntawd los Paj Nyiag lawv mus ua teb lawm thiab, tiam sis lawv mus rov qab xwb, lawv tsis yog mus pw. Ces wb mus txog ntawm Vajtswv tus phauj lawv lub zos lawv lub tsev, ces wb mus so hauv, ces ib chim tsaus ntuj noj hmo tag, npawg Tswb mus tos npawg Tswb tus hluas nkauj ntxas lawm, ho kuv ces kuv npaj zaj zaj, kuv yuav mus nram Paj Nyiag xwb. Ces thaum ntawd kuv mus txog ces Paj Nyiag lawv tab tom noj hmo, ces kuv thiaj zaum zaum tos Paj Nyiag lawv noj hmo tag kuv mam li mus. Lub sij hawm kuv mus txog ntawd kuv txawm hais tias nyob zoo os Paj Nyiag. Ces Paj Nyiag tig loo los Paj Nyiag pom kuv ces Paj Nyiag txawm tias, Ua, koj tuaj los Yim Laj, kuv xav tias leej twg no, es koj twb tuaj thaum twg los? Kuv thiaj teb rau Paj Nyiag hais tias, Npawg Tswb wb nyuam qhuav tuaj hnub no xwb os, wb tuaj txog pov tag kuv nco nco koj, kuv xav pom koj. Kuv twb tuaj ntawm nej tsev no tiam sis nej tsis nyob tag lawm, xyov nej mus dab tsi lawm a. Ces Paj Nyiag txawm teb kuv tias, Twb yog kuv niam peb mus teb lawm xwb os. Es koj twb tuaj txog lawm ces los hauv tsev no, wb nyob hauv tsev no Yim Laj. Ces kuv txawm kom nyo mus rau hauv Paj Nyiag lawv tsev, ces wb zaum. Ces kuv nco nco Paj Nyiag ces kuv hais rau Paj Nyiag hais tias, Paj Nyiag, cas wb ncaim tau ib lub hlis ntau no xwb es kuv yuav nco koj ua luaj. Kuv xav hais tias xyov kuv puas muaj sij hawm tuaj saib koj li lawm no. Tiam sis zoo peb luaj teb tag es kuv hais kuv niam, kuv niam ho kam kuv tuaj, es npawg Tswb wb thiaj li laib tuaj saib koj xwb os. Txawm yog li ntawd ces ntshe kuv twb tsis laib tuaj saib koj li. Kuv mas nco koj tshaj plaws li os Paj Nyiag. Ces Paj Nyiag txawm teb rau kuv hais tias, Yim Laj, kuv los yeej nco koj ib yam nkaus thiab os. Kuv xav hais tias xyov nyias nyob nyias qhov deb deb es koj puas nco kuv li kuv nco koj. Ces kuv thiaj teb rau Paj Nyiag hais tias, Paj Nyiag, kuv haj yam nco koj. Yog hais txog qhov nco xwb, kuv nco koj tshaj plaws. Kuv niaj hnub muab koj lub kauj toog npab coj los saib, xav hais tias thaum twg es kuv mam li tau ntsib koj, mam tau puag koj rau kuv lub xub ntiag. Tiam sis zoo tshaj plaws uas kuv niam kam es zaum no kuv tau rov qab tuaj pom koj lawm, ua rau kuv zoo siab tsis txawj tag li os. Kuv nco koj luaj es koj puas kam kuv puag koj ib zaug rau hauv kuv lub xub ntiag os Paj Nyiag? Ces thaum ntawd Paj Nyiag thiaj tias, Tau kawg los mas Yim Laj, kuv los yeej nco koj ib yam nkaus thiab. Kuv yeej xav xav pw rau koj lub xub ntiag es saib kuv lub siab puas nqig xwb os. Ces thaum ntawd Paj Nyiag thiaj khoov ntshis los pw rau hauv kuv lub xub ntiag, ua rau kuv zoo siab tshaj plaws, tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav zoo siab npaum li kuv tau puag Paj Nyiag rau hauv kuv lub xub ntiag. Kuv yuav cim ntsoov hmo ntawd mus kom tag ib txhis. Yog li ntawd hmo ntawd Paj Nyiag wb kuj nyob nyob ib tag hmo, kuv kuj rov los rau pem npawg Tswb tus phauj lawv lub tsev. Kaj ntug rau hnub tshiab kuv thiaj li xav hais tias maj maj ua hauj lwm tom vaj tom tsev thiab. Tom vaj tom tsev los hauj lwm ntau ntau thiab ces wb tuaj ib hmo xwb. Kuv thiaj khiav khiav mus rau pem Paj Nyiag lawv tsev, kuv thiaj hais rau Paj Nyiag hais tias, Paj Nyiag, nag hmo kuv tsis nco qab qhia rau koj lawm es ntshe hnub no npawg Tswb wb yuav rov qab mus tsev os. Tom tsev los hauj lwm ntau ntau kawg nkaus es cov laus kom tuaj ces maj maj mus thiab. Es ntshe wb tuaj ib hmo xwb wb yuav tau mus tsev, es koj puas muaj dab tsi hais rau kuv? Yog hais tias tsis muaj no ces ib pliag no npawg Tswb wb yuav mus tsev lawm es koj tuaj xa npawg Tswb wb os. Ces thaum ntawd kuv thiaj hais ntawd rau Paj Nyiag, ces Paj Nyiag thiaj ntim kiag tau ib thooj mov thiab Paj Nyiag hais rau kuv hais tias, Yim Laj, ua cas nag hmo koj tsis hais kuv thiaj li npaj tau ib qho dab tsi ua neb su? Koj maj maj ces ntshe ntim tau pob mov qhuav xwb li yav tag los xwb os. Es yog li ntawd ces neb mus ua ntej pem es kuv mus ntim ib qho mov kuv mam lawv qab tuaj. Ces thaum ntawd kuv thiaj li rov qab mus rau pem npawg Tswb. Ces Paj Nyiag twb tuaj nyob puag nram ntug kev sib tshuam puag nrad tos wb lawm ces wb mus txog nrad. Thaum ntawd ces yuav los mus tsev lawm, mob mob siab kawg nkaus. Kuv thiaj rub rhe Paj Nyiag los puag rau hauv lub xub ntiag ib zaug ntxiv. Kuv thiaj hais rau Paj Nyiag hais tias, Paj Nyiag, sim neej no cas yuav txawj nco koj ua luaj. Yog ua tau li lub siab xav, Ntse kuv yuav nrog koj nyob mus tag ib txhis kom wb txhob tau sib ncaim. Tiam sis vim wb tsis yog nkauj koom zej nraug koom zos, es txawm wb yuav sib hlub thiab sib nco npaum twg los wb thiaj yuav tau sib ncaim. Es koj nyob ces ua lub siab ntev, kuv mus yog muaj sij hawm kuv mam rov qab tuaj saib koj dua. Ces Paj Nyiag thiaj teb rau kuv tias, Ua li ntawd los mas Yim Leej, kuv yeej paub zoo os. Ib leeg nyob ib sab ntuj ces txawm sib sib nco los yuav tau sib ncaim. Es koj mus los ua lub siab loj thiab, kuv nyob tom qab los kuv yeej nco koj xwb os. Es tsis muaj dab tsi muab rau neb, rov qab ntim pob mos qhuav xwb, txhob xav li cas na. Ces Paj Nyiag thiaj muab tau pob mos cev rau kuv, ces npawg Tswb wb cia li los lawm xwb. Yog li ntawd wb los tsev lub sij hawm kuj dhau los tau ob hnub. Kuv los txog tsev ces kuv tus tij laug wb kuj mus ntov ntoo tom teb. Ces kuv niam thiab kuv tus niam tij lawv nyob hauv tsev zov me nyuam ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev. Ces kuv tus tij laug wb mus ntov ntoo tom teb, ces hnub ntawd wb mus txog ces wb nyuam qhuav mus ntov tau yog ob tug los yog peb tug xwb, ces tus ntoo thib plaub ces yog tus ntoo loj loj luaj nkaus lub thoob los yog cov thoob dub loj ntawd. Ces thaum ntawd mas tsis muaj dab tsi thiab, tsuas yog xuas taus ntov xwb. Tiam sis hnub ntawd ces cua loj loj kuj tsis zoo cua thiab, ces cua nplawm nrad tuaj, ces kuv tus tij laug ntov ces ua rau tus ntoo ntawd nws vau los tuam kuv tus tij laug ces raug kuv tus tij laug sab sab kawg nkaus. Ces thaum ntawd kuv tsis paub ua li cas li, ces kuv thiaj li muab kuv tus tij laug tsaws ev los txog pem tsev teb, pem qhov chaw uas peb mus pw luaj teb ntawd. Thaum ntawd mas lub tsev tsuas yog tsev nplooj tsawb xwb, ces kuv muab tij laug ev los txog pem no. Ces thaum ntawd yus los yog me nyuam tub hluas xwb tsis paub txog dab tsi li, ces kuv thiaj muab tij laug tso rau ntawd, ces kuv thiaj yuav tau khiav los puag nram zos, los mus hais kuv niam thiab niam tij lawv rau tej kwv tij tuaj mus kwv kuv tus tij laug. Ces thaum ntawd kuv los txog ces kuv los hais kuv niam nkawd, ces peb thiaj mus hais tau peb cov kwv tij. Ces peb tuaj mus txog ces kuv tus tij laug twb tsis zoo lawm, kuv tus tij laug twb xiam lawm. Ces thaum ntawd peb tus niam tij thiab kuv niam nkawd nyob nram tsev xwb, peb cov, kuv thiab kuv cov txiv ntxawm thiab cov hlob lawv peb tuaj mus kwv kuv tus tij laug. Ces lub sij hawm ntawd peb kwv los txog, ces kuv tus tij laug twb tsis zoo lawm, ces peb coj kuv tus tij laug coj los ua dab ua qhua. Lub sij hawm uas kuv tus tij laug nyob rawv pem, ces thaum ntawd peb tus hlob uas yog tus hlob kiag hauv tsev uas yog kuv txiv tus tij laug ntawd thiaj li hais rau kuv niam hais tias, Niam ntxawm, nyob li ntawm nyab ne es yuav ua li cas? Tsam no tub los xiam lawm thiab, tsis muaj leej twg los mus thaj tsob lawv cov niam tub. Yog li ntawd cheem thaum no dab laug lawv los tuaj thiab, es muab coj los sab laj es li cas los twb tshuav tus me tub ntxawg ntawd. Ces peb cov ua hlob xav hais tias nyab los tseem hluas thiab muaj neej khov kho los tsis muaj ub muaj no, muaj tsiaj muaj txhu thiab, yog hais tias yuav tso nyab rov mus neej mus tsav, ces ntshe yuav plam ob tug me nyuam thiab yuav plam tej ub tej no ntawd. Ces li cas los twb tshuav koj tus me tub yau ntawd. Es peb cov ua hlob no mas peb xav hais tias ces muab nyab coj los txis rau koj tus me tub yau ntawd, es tom ntej no koj thiaj tsis txom txom nyem. Yog hais tias tso nyab mus nyab es lwm hnub koj ho tseem yuav yuav ib tug los rau me tub, ces tseem yuav poob ib teg, ces yuav nyuaj. Ces cheem tsam no es me nyab tseem nyob ntawd es me tub los tseem dai ncuv pem, ces kom koj tus me tub yau ntawd los pe nws tus tij laug es los lees es muab tus niam tij txis rau no, seb koj ua niam koj xav li cas. Ces thaum ntawd kuv niam txawm hais rau peb tus hlob ntawd hais tias, Ab, me tub los xyov nws muaj nws ib tug hluas nkauj zoo zoo thiab es nws tseem hluas hluas thiab me nyuam yaus xwb xyov nws puas kam li os. Ces peb tus hlob ntawd nws txawm nthe nqho hais tias, Li cas los lwm hnub tseem yuav yuav nyab rau ces tam sim no tus hlob no los twb tsis nyob lawm thiab ces kom nws kav tsij los pe es los yuav niam tij xwb. Niam tij muaj ub muaj no, yog tso niam tij mus ces yuav plam tag ib puas tsav yam. Es li cas los yuav peb cov hlob hais es txhob tawv ncauj es kom kav tsij los pe. Ces thaum ntawd kuv niam los hais kuv ces kuv tias niam, niam tij es yog niam tij tiag tiag ua tsis tau li ntawd. Thiab kuv yog kwv ho niam tij yog niam tij, yog niam tij tiag tiag es txhob ua li ntawd txaj txaj muag. Ua li ntawd nws tsis zoo nkauj. Kuv niam txawm hais rau kuv tias me tub, yeej yog li koj hais los mas, niam tij yog niam tij, kwv yog kwv, tiam sis peb Hmoob txoj kev cai ces yeej muaj ib txoj niag cai uas yog tij laug tsis nyob lawm ces yeej muab tus niam tij txis rau tus kwv. Es li ntawd los yeej yuav nyob thiab yeej mus tau kawg, es koj hlob los hais li ntawd. Es peb tsis muaj txiv lawm, peb ntsuag ntsuag no ces me tub mloog lus nawb mog. Txawm hais tias cia niam tij mus yuav lwm tus los tsam tsis muaj neeg hlub ob tug me nyuam, tso ob tug me nyuam nrog peb nyob los ua ntsuag ua ntsuag xwb. Ces twb tseem tshuav koj es me tub txhob tawv ncauj nawb mog, es mloog li hlob lawv hais. Es txawm hais tias nws muaj hluas nkauj zoo zoo lawm los ua ib siab, es xav hais tias ntshe tim no neb txoj hmoo yeej los li ntawd. Es koj tus niam tij los twb tsis yog cov neeg phem phem dab tuag, koj niam tij yeej tseem zoo zoo nkauj thiab tseem hluas hluas kawg nkaus. Yog hais tias peb tso plhuav mus ces lawv yuav khaws nkaus xwb, es tsis xav plam ob tug me nyuam. Es koj mloog peb cov ua niam ua txiv hais thiab os mog. Ces thaum ntawd kuv niam hais li ntawd rau kuv ces kuv tsis paub ua li cas li lauj. Ces kuv nyuaj nyuaj siab tas zog, ces kuv muab Paj Nyiag lub kauj toog coj los tuav rawv ntawm tes. Kuv thiaj li hais rau lub kauj toog ntawd hais tias, ua cas lub ntiaj teb no es tsis muaj kev ncaj ncees li? Yus twb muaj yus ib tug hlub hlub lawm los lawv tseem yuav yuam qees kom yus mus yuav dua ib tug. Es yuav yog thaum twg es mam dim txoj kev lwj siab txoj kev ntxhov siab? Paj Nyiag, koj nyob qhov twg es koj puas paub? Tam sim no kuv ntsib kev nyuaj siab kev ntxhov plawv, es kuv xav kom muaj koj los nres ntawm kuv ib sab. Txawm kuv hais npaum twg los lub kauj toog xwb twb hais lus tsis tau rau kuv li os Paj Nyiag. Ces thaum ntawd kuv quaj quaj, ces kuv tus tij laug los xiam lawm thiab. Kuv nyuaj siab ntau tsav ntau yam, ces kuv niam muab Paj Nyiag lub kauj toog coj mus saib mus saib los, los nws yog lub kauj toog xwb. Ces thaum ntawd kuv thiaj li ua ib siab ua li kuv niam thiab peb tus hlob lawv hais. Ces kuv thiaj li tau mus pe, mus hais rau kuv tij laug hais tias kuv mam li lees yuav niam tij, es tsuas kom kuv niam lawv zoo siab xwb ces kuv mam li lees. Ces thaum ntawd kuv thiaj mus pe tag, dhau qhov ntawd los muab kuv tus tij laug coj mus zais. Ces kuv ua ib siab los yuav kuv tus niam tij, tiam sis thaum ntawd kuv tsuas yog lam pe cia ntawd xwb. Kuv tus niam tij los tseem nco nco tij laug kawg nkaus, ces nws tseem nyuaj nyuaj siab. Ho kuv los yog ib tug me nyuam tub hluas xwb twb tsis paub dab tsi. Ces wb yeej lam sib nyob li ntawd xwb los wb tseem nyias pw nyias txaj. Ces thaum ntawd kuv niam tias kom txhob ua li ntawd. Kuv twb lam lus ntawm tij laug tag hais tias kuv yuav saib xyuas niam tij, kuv yuav hlub lawv cov niam tub. Es tij laug mus ces tij laug thiaj zoo siab hlo qi muag. Es kuv twb lees tas lawm ces kom txhob ua li ntawd, tsam tog neeg tsa tsis zoo siab ces thaum ntawd haj yam nyuaj. Ces thaum ntawd chim chim kuv siab kuv tsis paub ua zaj twg, ces kuv thiaj muab ntawv coj los sau tau ib tsab ntawv. Ces kuv thiaj nqa mus rau npawg Tswb, ces kuv thiaj hais rau npawg Tswb hais tias, Npawg Tswb, sim neej no kuv nco Paj Nyiag tas npaum no, tiam sis Paj Nyiag wb hmoov tsis muaj, es kuv niam lawv thiab hlob lawv yuav kom kuv yuav niam tij, ces ntshe ntawm Paj Nyiag wb yuav tag nrho li no lawm xwb os. Es nyob nyob yog muaj sij hawm koj mus txog tom Paj Nyiag lawv zos, ces koj nqa rab ntawv no mus rau Paj Nyiag nawb. Es koj txhob hais dab tsi li, koj muab rau Paj Nyiag xwb es Paj Nyiag mam saib, Paj Nyiag mam paub Paj Nyiag tus kheej xwb os. Ces thaum ntawd kuv thiaj muab daim ntawv rau npawg Tswb ces npawg Tswb thiaj tias, Ua li los mas npawg, yog hais tias li cas los koj niam thiab koj hlob lawv yuav kom koj yuav koj tus niam tij xwb los kav tsij ua li lawv hais mog, koj tus niam tij los twb tseem zoo zoo kawg nkaus. Es ua ib siab, yog hais tias lwm hnub es neb ho nyob tsis tau ua ke los nyias mam mus nyias, nyias mam mus nrhiav dua nyias ib tug. Ho yog nyob nyob es neb ho sib nyiam lawm no los hlub hlub koj tus niam tij xwb os mog. Ces thaum ntawd npawg Tswb thiaj hais ntawd rau kuv ces kuv thiaj tias, Npawg, yus lub neej no ces xyov li os, es koj pab nqa kuv daim ntawv mus rau Paj Nyiag ho nawb. Ces thaum ntawd kuv txawm nqa daim ntawv mus rau npawg Tswb ces kuv rov los lawm xwb. Ces tom qab no kuv kuj hnov npawg Tswb hais los rau kuv hais tias nws nqa kuv daim ntawv mus rau Paj Nyiag, es Paj Nyiag muab nyeem tag es Paj Nyiag nim quaj quaj kawg nkaus rau npawg Tswb. Es npawg Tswb twb tsis paub hais li cas rau Paj Nyiag, es npawg Tswb kom Paj Nyiag ua ib siab, es yog muaj tus zoo los Paj Nyiag kav tsij mus, Paj Nyiag txhob tos kuv lawm. Es txij ntua thaum ntawd los ces npawg Tswb los npawg Tswb kuj hais li ntawd rau kuv. Ces txij ntua ntawd los kuv yeej tsis hnov kuv tus me hluas nkauj ntawd moo li lawm. Xyov nws mus ua lub neej nyob zoo li cas, nws puas noj qab nyob zoo, thiab nws puas nco txog kuv lawm. Tus me hluas nraug uas dag lub npe hais tias hu ua Yim Laj, es koj puas tseem nco los me nkauj Hmoob? Ces txij ntua ntawd los kuv thiaj li ua ib siab los yuav kuv tus niam tij. Nws tau mus pw koom ib lub me txaj es hais tias yog yus tus niam tij, los nws yuav tau mus nyob ua ke, noj ua ke, pw ua ke, mus teb los nws yuav tau mus ua ke. Yav tag los es hais tias yog tij laug thiab niam tij nkawd xwb, es tsam no ua cas ho dhau mus yog yus li yog yus tus, muab xav los cas tsis ncaj ncees thiab tsis tsim nyog rau kuv li os. Kuv kuj xav ib qho hlub hlub kuv tus niam tij, kuj xav ib qho hais tias twb yog niam tij thiab kwv ua cas ho muab ua li ntawd. Ces dhau qhov ntawd los mus kuv tus niam tij kuj hais rau kuv hais tias, me kwv, yog hais tias koj nyiam kuv thiab no los koj mam nrog kuv ua neej. Ho yog koj hais tias koj yeej muaj koj ib tug zoo zoo los los txhob yuam koj lub siab os mog. Kuv yog koj niam tij tiag tiag, kuv yeej tsis xav quab yuam koj thiab. Es txawm hlob thiab niam lawv hais li ntawd thiab koj tau pe koj tij laug los los, koj thiab kuv wb yog niam tij thiab kwv tiag tiag. Es yog koj muaj tus zoo khuv hauv koj siab los los koj txhob yuam koj lub siab mog. Ces kuv tus niam tij hais li ntawd rau kuv los thaum ntawd kuv hlub hlub ob tug me nyuam tsam tsis muaj txiv thiab. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus niam tij hais tias, niam tij, txawm li cas los hlob lawv thiab niam lawv twb kom kuv yuav koj lawm ces wb yuav tau ua ib yam li lawv hais os niam tij. Es txawm tias tam sim no kuv tsis tau nyiam koj los nyaj nyob nyob mus kuv yuav swm koj. Ces txij thaum ntawd los kuv thiaj li nrog kuv tus niam tij mus rau ub rau no. Kuv thiaj ua ib siab los ua cov me nyuam txiv los hlub kuv tus niam tij. Txij thaum ntawd los kuv thiaj maj mam nce chaw nrog kuv tus niam tij pw koom ua ib txaj. Ces ntev zuj zus mus kuj swm tau tus pa tus ntxhiab. Ces kuv kuj ua ib siab muab kuv tus niam tij los ua kuv tus me niam tsev, es sau lub siab zog los hlub cov me nyuam los hlub kuv tus niam tij, es nim muab hu me koj niam. Ces txij ntawd los kuv thiaj li maj mam swm kuv tus niam tij, wb thiaj li ua lub me neej los laus li no. Los nyob rau hauv kuv lub siab ces tseem nco rawv ib tug muab rawv ib tug lub qub qawv nyob rau hauv kuv nruab plawv. Es laus tag li no los nplooj siab tsis qhuav ntshav, nplooj plawv tsis qhuav rog, tseem nco nco nws kawg nkaus. Es kuv tus me qub hluas nkauj Paj Nyiag, yog koj tau hnov lawm ces qhia rau koj paub hais tias Kuv tseem khaws koj lub me kauj toog npab uas thaum ntawd wb swb pob es koj muab rau kuv. Kuv tseem khaws nrog kuv los laus li no, es kuv nim los yuav kuv tus me niam tij es wb los ua lub neej laus tag. Es qhia rau koj hais tias kuv twb muaj plaub tug me nyuam lawm, kuv los yuav kuv tus niam tij, ces kuv twb muaj plaub tug lawm, nrog rau tij laug ob tug thiab ces wb muaj rau tus me nyuam lawm. Tab sis kuv xav hais ib los thov txim rau koj hais tias kuv thov txim koj Paj Nyiag, uas kuv tau dag koj tos tos es kuv tsis tuaj coj koj los nrog kuv nyob, thiab kuv ua tsis tau li wb tej lus cog los vim yog txoj niag kev cai Hmoob ruam ruam, es kuv thiaj li tau koj lub me kauj toog los saib khaws ua dab muag hais tias tiam neej no koj yog tus me neeg uas kuv hlub tshaj plaws. Txawm li ntawd los koj txhob tu siab rau kuv os mog, kuv tsuas thov kom koj tus txij nkawm hlub hlub koj xwb os. Yog li ntawd zaj me neej neeg ntawm no kuv muab hais los tso tseg txij no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nej tau mloog tas lawm los nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau tsev neeg. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj lwm zaus, nyob zoo nej txhua leej txhua tus.